teman-teman si erpengarapen bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus. Mari sipesikap ukurta, bengket kita ku bas acara liturgi i bas penguburen orang tua kekelengenta. I bas kita ersikap, mari ras kita rende sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta 122, bage pe kari Kidung Jemaat 457. Sibegiken musik. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan. Mulai genduari nari pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate janah enggo nggeluh mulih. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Yesus ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si turiken kami man bandu e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan, mulihken labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin, si pemena ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. E maka, siapul-apulenlah kam alu kata enda. Amin. Gundari mari sibegiken sada ende-enden pujin i bas keluarga Ketaren bage pe ras Sembiring nari, man bandu ipersilahken kami. Terapul kami keluarga besar Ketaren bage pe ras keluarga besar Sembiring, i bas ende-enden pujin si isehkenndu. Terpuji gelar Tuhan, sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, Kam ulu gegeh kami. Bapa, ngataken bujur kami i bas berngi si nderbih nai seh ku bas paksa enda. Banci denga ibentasi kami wari kami. Banci denga ka pe ras kami petungko-tungko guna erbahan kiniulin, ncidahken kehamaten nandangi orang tua kami si enggo leben ngadap man bandu. Dingen i bas si e pe Bapa, ngataken bujur kami. Lit denga bas kami gegeh, lit denga bas kami semangat, dingen lit denga bas kami kesehaten ras kejuah-juahen pe. Gia kami lit i bas kiniseran, gia kami lit i bas erceda ate. Tapi Bapa, gegehndu kap si nemani kami, kuasandu kap tetap si melindungi kami, si menguatkan kami, seh maka ngasup denga kami muji ras mpermuliaken Kam. Dingen seh bas paksa enda pe ersembah kami mindo perkuah ateNdu. Maka Kam dage tetap campur tangan i bas kerina dahin kehamaten si sehken kami, bage pe i bas kerina kemorahen ate, kecedan ate si lit i bas pusuh kami kerina keluarga, bage pe kerina anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, e maka i bas paksa enda ngerana Kam kempak kami kerina. Ngerana Kam kempak keluarga Sembiring. Ngerana Kam kempak keluarga Ketaren. Ngerana Kam kempak kerina kami anak-anakNdu si megiken kami bas paksa enda. Bahan Tuhan maka dat kami gegeh, dat kami pengertin, dingen terapul kami. I bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Bagin Kata Dibata si jadi kata pergegeh man banta i bas ibadah penguburen nande kekelengenta Guru Sembiring Meliala. Ibuat kami bas Kitab Masmur 119, ayat 50, bage pe kari ras ayat 52. Masmur 119, ayat 50, bage pe ras ayat 52. Nina bagenda, "Tupung i bas kiniseran pe terapul aku, erkiteken padanNdu mereken kegeluhen man bangku." Bas ayat 52, "O Tuhan, kuinget undang-undangNdu si lit nuria-nuria nari, e maka terapul me aku." Adi bas bahasa Indonesia iogeken kami nina, "Inilah penghiburanku dalam sengsaraku, bahwa janji-Mu menghidupkan aku. Aku ingat kepada hukum-hukum-Mu yang dari dahulu kala, ya Tuhan, maka terhiburlah aku." Terjeng jenda kata enda, syalom man banta kerina. Perpulungen si ermorah ate, perpulungen si erpengarapen ku bas keleng ate Tuhanta Yesus Kristus. Lit si ngatakenca nina maka, jika informasi yang benar dan positif terus-menerus dimasukkan ke dalam pikiran seseorang, maka saat orang itu menghadapi krisis atau tekanan, ia akan dapat mengingat kembali informasi tersebut dan memberi keputusan yang tepat. Kemampuan ini dapat membuat seseorang bertahan dari situasi yang paling buruk sekalipun. Jadi, singkatna, adi informasi-informasi yang benar, yang positif, e rusur iinget, e rusur itamaken ku bas pikirenta, maka e erbahanca kita ngasup. Kita ngasup menghadapi erbage-bage situasi, bahkan ngasup menghadapi situasi si paling buruk pe nina. Jadi, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda pe jadi sada, ya, jadi sada pengertin, jadi sada pengidah man banta dalam kita menghadapi segala situasi dalam kehidupan kita. Apa yang mau kita perbuat, apa yang kita pilih, apa yang kita lakukan, apa yang kita lakukan. Terkhusus i bas situasi kedukaan bagenda, megati kita mengenang, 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 seh maka setiap kenangan yang ada itu menimbulkan, menumbuhkan kembali rasa duka. Menumbuhkan kembali rasa duka. Lit piga-piga sidah keluarga si bagini, bas media sosial, bas Facebook, bas Facebook. Orang tua enggo leben ngadap ku Dibata. E maka bas orang tua enggo leben ngadap ku Dibata ndai, enggo setahun tah 2 tahun, wisuda anakna. Wisuda anakna, maka bas wisuda anakna ndai, aturna min wisuda e sada keriahen, sada kemalemen ate, sada kebanggaan, tapi erkiteken iinget hal si oratna min ulanai iinget, Seh maka kegembiraan ndai justru jadi sada kesedihen. Aminna gia ngatakenca nina, "Enda labo kesedihen, Pandita, tapi kebanggaan," nina. Rehna bas media sosial ndai, bas Facebook ndai. Gengken bapa si anu, lanai nanamindu si meriah e, nina. Bage nina statusna bas Facebook, i bas ia merayaken wisuda anakna ndai. Nah, kami wisuda anakna, ingetna bapana si lanai lit. Motong manuk pe ia, ingetna bapana si lanai lit. Rani page ia, ingetna bapana si lanai lit. Melala kalak si erbahan si bage rupana seh maka i bas istilah psikologi lit katakenna, kai gelarna ndai, kedukaan yang bertindih-tindih, kedukaan yang bertindih-tindih, si erbahanca banci. Adi kedukaan e si babai bas ngulunta bertindih-tindih, berlapis-lapis, e seh maka banci lanai kita banci tunduh, lanai kita bet man, lanai bet man, lanai beluh cirem, lanai beluh cirem, dungna lanai beluh cirem, lanai beluh erkesah. Adi kam lanai beluh erkesah, adi kam enggo me. Adi kedukaan e si babai bertindih, bertindih, bertindih. Segala sesuatu si babai guna banci membangunkan duka kita kembali. Janah enda pe megati jadi bas kegeluhenta erkite-kiteken kita merasakan kebaikan, kita merasakan kenangan yang indah. Kita merasakan kenangan yang indah. Si inem teh susu e, bicara nggeluh denga mende nande, banci mende kutaruhken bana. Ntah lit maun batang durinta, e maka paksa ndabuh durin e, i je ka pe, adi lit denga mende nande, ntah banci ka mende kutaruhken gelah panna. Megati enda si ban jadi si mengisi pikiren-pikirenta. Megati enda si ban jadi mengisi pikiren-pikirenta. E maka Kata Dibata si ateta si ras-ras si renungken enda, enda si inget bagi kata si ndai, jika informasi yang benar dan positif terus-menerus dimasukkan ke dalam pikiran seseorang, maka dia akan sanggup bertahan dari situasi yang paling buruk. Dari situasi yang paling buruk. Tapi adi informasi si justru melemahkan kita, e rusur si tama bas pikirenta, e banci ngatakenca kita yang kuat, kita yang kokoh, kita si paguh, e pe banci bulak. Adi lalap si gerogoti dengan hal-hal si erbahanca kita lanai megegeh i bas kegeluhen. E maka, i bas perikop Masmur 119 enda ndai sidah, pemasmur menceritaken kondisi geluhna. Apa yang dia hadapi, apa yang dia rasakan, kai si ialamina, kai si ialamina. I bas kai si ialamina e, banci sisimpulken bahwa hidupnya penuh dengan tantangan, hidupnya penuh dengan pergumulan. I bas hidupnya penuh dengan tantangan, penuh dengan pergumulan ndai, kai e? Maka ikatakenna i bas Sakaru ndai bas ayat 50, i bas kiniseran. I bas kiniseran. Kiniseran si ialami Daud, kiniseran si ialami Daud adalah kiniseran si begitu sangat erkite-kiteken ia ndatken kiniseran labo erkiteken salahna. Ia ndatken kiniseran erkiteken dia berlaku hidup benar. Ndatken kiniseran erkiteken dia berlaku hidup benar. Lang adi la ateta tutus sekolah, meteruk nilenta dah kamu ajar ni. Kita ranking 1, kelas 1 nari, seh mari kelas 3 SMA. La kita lulus. Enda kami. Si mesangat kiniseran e, bage mesangat kiniseran e. Maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, si ialami pemasmur enda, Daud enda, i bas kiniseran e, lit kalak meganjang ukur, lit kalak megombang, Lit kalak si jahat, lit kalak si nokoh-nokohi ia. Lit kalak si nokoh-nokohi ia, lit kalak si membelokkan yang benar menjadi salah. Janah e engkenai dirina, e maka e erbahanca ia tertekan, e maka e erbahanca ia lit i bas kiniseran ndai, e erbahanca lit i bas kiniseran ndai. Tentuna kecibal kegeluhen Daud, adi sibaba ku bas kegeluhenta si gundari banci jadi bage kam kecibal kegeluhenta. Kita ada dalam kedukaan. Tapi adi aku ngatakenca, situhuna min, lanai oratna kita berduka. Nande kekelengen enda enggo 86 tahun bulan 5 enda, begitu. 86 tahun bulan 5 enda. Janah kerina anak-anak, ia artina orang tua enda lanai nadingken tegun lolo. Ia enggo cawir metua. Ia enggo cawir metua enda berarti kata, ya, perlu kam min kita erlajar man senina turangta kalak Tapanuli lah. Adi enggo cawir metua bagenda kam lanai bulit aku ku tengah. Bir. Ma bage ku tengah adi enggo cawir metua bagenda. Lanai ka bulit je ise kin dia teman. Lanai bulit je bage. Marolok-olok. Nah, bage je lagu e beda ka bage ka ia. Ertina kita mensyukuri, kita mengatakan bujur, begitu baik Tuhan kepada kita, begitu baik Tuhan kepada keluarga kita. Seh maka iberekenNa kesempatan begitu lama menikmati kehidupan ras orang tua. E maka man keluarga pe bicara sedih pe akapndu, lot kami mekuah. Bicara sedih pe akapndu, lot kami mekuah, bagela. Oratna min, kita sudah bersyukur, kita mengucap syukur, kita bergembira. La ka terjengjengen ca pe, kinitekenta ngatakenca bahwa meherga i bas Tuhan. Meherga i bas Tuhan kalak si mate. Meherga i bas Tuhan. Janah la ka terjengjengen ca pe. Enggo isikapken Dibata ingan nandangi kalak si erkiniteken man baNa. Enda ngatakenca man banta, sisadari si e, janah alu e min si isi pikirenta. Alu e min si isi pikirenta. Begitu baik Tuhan memberikan orang tua dengan umur 86 tahun. Begitu baik Tuhan yang gua gelarna la ngadi keleng atena, baik nggeluh ntah mate. La berubah cara pandang Dibata nandangi anak-anakna, baik si nggeluh, baik si enggo mate. Kerina lit i bas keleng atena. Kerina lit i bas keleng atena. E maka, i bas si e tentuna, i bas kecibalta si gundari, i bas kedukaan lah ninta, i bas kedukaan lah ninta. Tentuna enda kami jadi sada persinget, jadi sada gegeh, jadi sada pendilo man banta, maka kai dage si bahan? Kalau kita mengingat-ingat terus kai pengalaman kegeluhenta ras nande kekelengenta enda, banci kita semakin lemah, banci kita semakin kote, banci kita bahkan terpuruk i bas kedukaan. Tapi adi bagi kataken pemasmur ndai, "O Tuhan, kuinget undang-undangNdu si lit nuria-nuria nari, e maka terapul me aku." Apa yang kita butuhkan sekarang? Sekarang yang kita butuhkan adalah penghiburan. Sekarang gundari si perlu man banta em pengapul. E maka, uga maka banci kita dat pengapul? Maka nina Daud ndai, Adi undang-undangndu, firmanndu, katandu si kuingen, i je me aku terapul. I je me aku terapul. Tentuna enda pe lo pada nge bas situasi kedukaan. Engkai kam ndu maka megati ndekah kita nembeh jelma e? Erkiteken si inget-inget perbahanenna si la mehuli ndai. Si inget-inget perbahanenna si la mehuli. E maka nina di kuta kami ah, kam lo pada lebe jelmana mentas, manukna pe mentas, banci rempet je nai ten si jelma e. Banci rempet nai ten si mentas manuk, nai ten si jelma. Erkiteken nginget-nginget, nginget-nginget kai si lit i bas kalak. E maka kata Dibata enda ngajuk kita, mbabai pilihen i bas kegeluhenta. Mari kita dalam setiap hal, setiap kai si terjadi bas kegeluhenta ndai, si penting si inget e me, kai janji Tuhan, kai kata Dibata. Kai kebenaran kata Dibata si banci membangun kegeluhenta? Si banci membangun kegeluhenta. I bas situasi kedukaan bagenda, kai nina kata Dibata? O anakku, la kam kutadingken melumang. O anakku, la kam kutadingken melumang. Kai si perlu siinget bas si bagenda? Maka nina kata Dibata, "Kuembah-embah kam, kutek-kutekku kam, kupasu-pasu kam." Ma e min si inget-inget bas kegeluhenta maka gia kadan kami bagenda nande enggo lanai ras kami, tapi lit kap Dibata si ngembah-ngembah kami. Lit kap Dibata si negu-negu kami, si nampati kami. Elah min si babai bas kegeluhenta, maka nina mengingat hukum-hukum Tuhan, e seh kal pentingna. Sebab i bas kita mengingat hukum-hukum Tuhan, itu akan membawa kita atau membawa kehidupan kita terarah ke tujuan yang lebih jelas. Ke tujuan yang lebih jelas. E maka i bas kita mengarahken kegeluhenta ku bas tujuan yang lebih jelas, e maka kita semakin mampu mengandalkan Tuhan dalam setiap peristiwa bas kegeluhenta ndai. E maka i je, adi kita mau mengandalkan Tuhan, di sana ada kekuatan, di sana ada pengharapan, di sana ada penghiburan. E maka, i bas kedukanta, kai tambarna? Kai tambarna? Ingatlah akan janji-janji Tuhan. E maka perpulungen si nidilo Tuhan Yesus Kristus, keluarga besar Ketaren, keluarga besar Sembiring, bage pe man banta kerina perpulungen. Maka nina i bas istilah jaman si genduari e, masing-masing kita punya gadget, masing-masing kita punya HP, masing-masing kita punya laptop, janah i bas si e megati kita mendownload, ntah mendownload film, mendownload, ya, konten-konten ntah kai gia si lit i bas kegeluhenta. E maka kata Dibata seh man banta enda. Mari kita rajin, mari kita rajin mendownload, mendownload kebenaran firman Tuhan, mendownload janji-janji Tuhan ku bas pikirenta enda seh maka kedukaan akan membawa kita kepada penghiburan. Kedukaan akan membawa kita kepada kekuatan. Dan kedukaan ini akan membawa kita kepada kehidupan yang lebih terarah. Kedukaan membawa kehidupan yang lebih terarah. Sentabi kami man keluarga Ketaren bage pe ras keluarga Sembiring. Lebih terarah e, uga kegeluhen si lebih terarah e. Adi lanai je orang tuanta, lanai je nandenta, reh ersadana arihna. Arahkan kehidupan untuk bersatu. Arahkan kehidupan untuk bersama. Adi ibarat perang ndai kin, kam adi ibarat perang ndai kam, enggo kap kurang sada prajuritta. Enggo kurang sada tenteranta. E maka peperangen e lenga ngadi. E maka di peperangen e lenga ngadi. tentuna kita satukan kembali barisan, kita kuatkan lagi pasukenta. E seh maka la teridah prajurit si sada lanai je ndai. Kekuatan kita tidak berkurang. Amin gia jumlahta banci berkurang. Jadi enda me si banci si renung-renungken i bas kegeluhenta, janah enda ka me pe min siarapken i bas pasu-pasu Tuhan, jadi sada penghiburen, jadi sada pengapul. Sebab janji firman Tuhan ngatakenca, "O Tuhan, kuinget undang-undangNdu si lit nuria-nuria nari, e maka terapul me aku. E maka terapul me aku." Mari siaminken kata Dibata enda alu ras kita rende, "FirmanMu pelita bagi kakiku." FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetap Engkau di sisiku, dan takkan ku takut asal Kau di dekatku. Besertaku selamanya. FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Mari ras kita ertoto. Igejap kami, Bapa, maka Kam kap i bas kebenaren kataNdu, si mereken keriahen, si mereken pengarapen, si mereken kengasupen, bage pe si mereken penghiburen i bas kerina kecibal kegeluhen kami. E maka Bapa, i bas situasi kedukan kami bas paksa enda, ertoto kami mindo perkuah ateNdu. Bahan dage maka kerina kami anak-anakNdu ngasup, nginget kataNdu, pergegeh i bas Kam nari, nginget pasu-pasuNdu, nginget penemaniNdu, nginget keleng ateNdu. Seh maka Bapa, ngasup kami pulah i bas kecedan ate kami nari. Ngasup kami ngidah keleng ateNdu. Gia orang tua kami, nande kekelengen kami, enggo leben ngadap man baNdu. Bapa, enda kami, tegu-tegu kami, pasu-pasu kami. I bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, bujur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul benar temuan Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sibegiken ende-enden penghiburen i bas Moria Runggun Bandung Barat nari. I bas kita namaken bunga man bandu kari lebe kerina sukut Ketaren mergana, sukut, senina, sembuyak ras temanndu sendalanen kerina. E maka kari kenca dung sukut, e maka kari man bandu kam kalimbubu kami, sapa pe kam la erndobah, kalimbubu puang, terus kuni puang, e maka kari iumputi anak beru, bage pe ras kari runggun gereja. Bas kita namaken bunga enda, inget kami waktu Biring lit i rumah sakit, ope denga ia ndalani operasi. Ras kami rende, iendeken kami lagu si rusur iendeken kempuna man bana. Amin gia nina ndai berita man banta maka kondisi kesadarenna lit i bas posisi 4, si aturna 15. Tapi bas kami rende lagu kesukaan cucuna ndai, ia bereaksi i bas kesadaren si level 4 ndai pe bereaksi ia megi lagu ndai. E maka siendeken lagu enda, i bas kita kari ngendeken lagu enda, i je kari kita namaken bunga ku bas kotak enda. Reh kami, reh kami, dahi Tuhan si Mbelin, reken bana ras puji, dahimi, dahimi, dahimi. Ingetmi, ingetmi, ngaruh Tuhan bandu kin, arena la erperin, ingetmi, ingetmi, ingetmi. Pindomi, pindomi, pasu-pasu Tuhan kin, sangap kam i bas dahin, pindomi, pindomi, pindomi. Reh kami, reh kami, dahi Tuhan si Mbelin, reken bana ras puji, dahimi, dahimi, dahimi. Ingetmi, ingetmi, ngaruh Tuhan bandu kin, pemerena la erperin, ingetmi, ingetmi, ingetmi. Pindomi, pindomi, pasu-pasu Tuhan kin, sangap kam i bas dahin, pindomi, pindomi, pindomi. Ise kin Nina Tuhan Yesus, "Aku me si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak si mate. Ise si tek man bangKu, nggeluh me aminna gia enggo mate. Si Kubahan genduari e la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas man bandu." Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan orang tuanta, kekelengenta, Kede Marlina beru Sembiring Meliala. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap. Erkiteken Tuhanta Yesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen si rasa lalap. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin.